Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi Kuki hi nation ahin, ahithei le suhneo ding gopou te ti topic mangcha a hi houlimna hin nei u hitin, hichea kasei nom pen chu ahile, eiho le eiho kikah a hi politics mangcha a khat le khat kikah a kitohmona ding jeng sei jong hi tampi um nalai uve ti hi kaseidoh nomin, tuni a Kuki hi nation ahi helouva, aphat chenga modified bol a, ahiloule suhminsetna ding, suhmangna ding tohgon nei jong hi tampi i um uve ti hi phamo akisa lheh jengin ahi. Tuni social media ho chu imu sohkei diu ahin, muntina hi eiho le eiho kikah a kijohna hi thang jeng ahitan. Tuchan geiya jong hi athip nailou, aseichim nailou jong tampi um nalai uvin. Ahinla, tuni a kasei nom pen chu ahile, inam sepai ho chungchang a jong central government in ichan ham khat a tohgon ahin nei tan, aban le tua Kuki chate buffer zone ho jong hi ahithei ahile lahdohna dinga hi Meitei CM Biren hin tohgon anei kit tai ti ho jong mu ahin. Eiho Kuki MLA thum hon jong thuphon ahin nei uvin, amahon statement jat chom chom abol uvin, press release ho abol uve ti ho jong hi social media a chu thang jeng ahin, hiche ho imu tengle lunghan aumin, akipo jou ji poi. Ahinla, tuni a hi kanam mite ho, iti jongle, inampin focus kibol pen, ahiloule inampin akitup le akidoi pen separate administration hi ilha lou diu ahi. Hiche ho hi politics mangcha a, eiho sunga hi ahin pei chavai go, mi tampi phabep pi, ama lolhom ding bou kivet a, tohgon nei hi aum jing nalai ti hi muchet ahin, hijeh a chu ahithei ahile, tuni a hi koi hi imelmau hi ham, koi hi inampi lah a jao ham, ahiloule Kuki nation a hi koi koi jao ham ti hi hetchen u angai. Hiche hetchen louva ngol khon khon ho jeh a hi tuni a inam sunga kitohna hi um theilou ahin. Ahinla tuni chan geiya hi gave leu hen, hi ipan lahna ding dol a pan kila lou, ipan lah louna ding hel khat na, eima kin jong hilou khat na hi nasatah a ikikum uvin, hijeh a hi inam sung kitoh theilou ahi ti jong hi kaseidoh nomin, hiche ho sang sang a hi Meitei CM Biren in tu chunga athuseina audio hung viral ho chu imu sohkei u le ingailhah sohkei u ahin. Kuki chate hi bomb kheh khum a, aboncha tha chimit ding, Kuki nam mong mong suhmangna dinga hi thu aseina ho jong ijah sohkei u ahin. Ahinla jan hi video a jong chu kana sei tan. Ahithei ahile tu chunga hichea Meitei CM Biren in thu ahin seina point mangcha a hi nasatah a kiphinna nei u hitin, hiche imo donse louva ikoi lou diu ahi. Ahithei ahile, tu le tu a separate administration ithumnauva jong hi kalbi hoitah a pang thei ahin, hijeh a chu aman hiche tobang thu aseina audio leak ho a kona hi panlau hitin, amun amun a mipi ho ipen diu ahi. Mipi hon hiche hi stepping stone a ijah uva, hoitah a government henga hi, hiche tobang state government leader khat in thuseina anei thei ahile, keiho iti kachen khom diu ham ti ahi, pan nasatah a ilah diu ahi ti a jong kana sei in. Mi khenkhat hin Biren Singh FIR bolkhum ding, ahilou ahile atoh muna kona angahna dinga kiphin ding ahi ti loi jong hi tampi um uvin. Ahinla, tunia kiseidoh nom pen chu ahi ahile, aman angah jongle, angah hih jongle kibang bang ahi. Katina chu, tua hi ama panmun hi kilalha henlang, adang kilheng jongle, eiho Kuki chate idinna diu lampi hung umlou ding ahi. Amau Meitei mama hung ding ding, aphatmo le ama sanga khoh jo jong hung ding mai thei ahi. Hijeh a chu tua hi, hiche lang chu focus louvin, eihon itup diu le igel khoh diu khat chu separate administration ithum nauva, hiche tobanga state leader khat in kampau anei thei ahile, hiche point chu mangcha a, hichea idel pen uva hi iti imolso thei diu ham ti joh hi focus bol u hite ti ahin, hiche hi milha maimai in thu asei ahipon, state khat sunga Chief Minister khat in kampau dinga jong kilom lou tah ahilouleh achenkhompi mihem chunga hiche tobanga kampau anei thei ho hi amandan ithep lou jeh uva, tunia eiho le eiho kikah a kinahna joh hi hung lut kit ahin, ahithei ahile hiche lang dalhau hitin, ama chung lang joh a hi focus bol leu hen. Ngaito leu chun example a, hiche tobang hi eiho CM khat hihen lang, eihon hiche tobang thu kisei hen lang hile, tunia eiho CM pa chu itobang hiding ham, adinmun ding hi ga ngaito leu chun hahsa ahi. Igamsung uva tunia kum khat val jen ihung kidou tauvin, hiche ikidou nauva hi Kuki chate hi victim kihi ahi, kitam thi jo ahi. Inumei ho jong keu tola lam ajotsah u ahi. Ahinla eihon imacha iboldoh jou pouve. Amaho mi numei khat le pasal khat akingai kijam teni amu jou lou. Hiche na chunga jong chu Kuki chaten atha ahi, ahilouleh athi ahi, ahing ahi ti jong kihe lou. Eiho gamsunga hung lut ham, hung lut lou ham jong kihe talou. Ahivanga hichea pan ahin lah uva Kuki chate sunga ichan ham khat action ahin lah ho jong chu ga gel leu chun, amaho mi hita chu, keu tola kivahsah hen lang hile, ichan geiya eihon ineh kha diu ham, hiche chu ahin. Hijeh a chu kanam mite ho tunia hi eiho sunga khat le khat kikah a boina seisanga hi, tunia hiche state sunga leader khat in hiche tobang kampau anei thei hi point in mang u hitin, separate administration idel nauva hi iti imasot thei jo diu ham ti hi focus bol leu hen, eiho sunga damtheina hijon te ti hi kaseidoh nom in, hiche chunga hi koiman thu isei pouvin, koiman kiphinna inei pouvin. Ahinla Sadar Hills langa CoTU lamkaina a, CoTU ten vang hoitah in pan ahin lauvin, kipa umin, CoTU chunga jong kipa thu isei uvin, alamkai ho jong aphauvin, alamkai hovin jong thudih tah a vai ahom uve ti muchet ahin. Amaho bou hin pan ahin lauvin, tunia Biren Singh in hiche tobanga Kuki chate bomb a tha chimit ding agotna chunga hi keiho kalungkim pouvin, ahithei ahile hiche audio hi proof ahin, tua hi Kuki chaten separate administration tilouva hi peace dang umthei tapon ti, tia hi nasatah a lamjotna ana neiuve ti jong hi mu ahin. Hijeh a chu hiche tobang hi Kuki chate ihiuva, eihon separate administration hoitah a idei mong mong uva ahile, hiche point ho hi ihol uva, hiche tobanga hi center henga kiphinna inei ji diu ahin, ahinla eiho hin ipi bol ham, eiho le eiho kikah a kinahna ding le eiho le eiho kikah a kinelna ding jeng bou hi ihol uvin, i ati le itup pau hi imolso thei diu ham ti lang joh focus lou hin, eiho le eiho kikah a koi le koi hi kadem thei in, koi hi kasunem thei in, koi hi kasuminse thei dem ti lang jeng bou hi igel u hi da um kasa lheh jengin, hijeh a chu ahithei ahile lamkai hon jong gel thah u hitin, mipi jong kigel thah u hitin. Tua inam igam in angaichat hi ipi ham? Hiche ho hi focus jo ute ti hi kaseidoh nomin, i topic uva ihung lut jom kah uvin neocha, tuchung project ineina chungchang ho neocha gasei le hon, jan hi a chu 189 chan ina sei u ahin, tunia hi 190 a pat a 207 chan ihung gei tauvin kipa um lheh jengin, 200 jong hi ilhin jou lou diu ham ti ahi ana kigel ahin, ahinla tunia hi ka nam mite ho pan i lahna jal uvin, 207 lang i hung geidoh tauvin, 200 lang i hung kheldoh tauvin, hichea pan hin la ho chunga jong kipah thu i sei uvin, amaho jong Pathen in a pan hin lah nau, sum le pai a hin tohna chung uva hi, a le a tamjo in Pathen in phatthei boh tahen ti jong hi kan seidoh nom in, hichea pan hin la ho jong i kisih lou diu ahi. Tuni a hi Kuki chaten gamtum kidel a, separate administration kidelna chunga nanghon jong lhom le tam le na nei jat jat na hin toh u ahin, hijeh a chu nangho panlahna hi athon hilou ding. Eihon hitia hi i nampi i kithopi lou uva, i nam gollhang hon angaichatna ho i suhbulhit lou uva ahile koi in i suhbulhit pi ding ham ti hi ka seidoh nom in, tuni a hichea sum le pai hin tohdoh a i gam i nam a dinga hung pang ho hi tuni a galsat ho sese ihiuve ti hi ka seidoh nom kit in, hichea pan hin la lah a hi gah ve leu chun hichea hi color ka hin pe jong hi i mu diu ahin, Touthangte family ho hi hoitah a kihe ahin, amaho jong hi masanga Kuki len a ana cheng u ahin, ahinla amaho jong hi sakho jeh a hi Israel gam a ana lut u ahitan, amaho hin tua hi Manipur gam dalha ta jongle agam anam ngailu nalai mi ahiuvin, hiche tobanga pan ahin lah ho hi i vetna hile amau chungin jong kipah thu seilou thei akihipon, kipah thu akisei in, amahon jong mabana jong hiche sanga hoijo le phajo a pan ahin lah jom jing ding uva jong tepna i nei kit uvin, project akinei sih le, Kuki Channel family hon project kinei sih le, thon lou hel a hung pang uva, atoh tam loi a hung pang jing u ahi ti jong hi tuni a ka phongdoh nom kit in ahi. Hiche lang side na ho hi ahi kit teng le chun, tuchung project i nei nauva 5000 chunga hung pang ho se hi nicheng a kitahdoh ding ahi ti banga, hiche langa hi ahung kitahdoh jing in, atoh jat ho jong hi gah ve leu hen, mi 10 in atoh sanga tamjo, amaho achanga atoh u hi tamjo ahin. Chule project ahung kipat til a jong kana sei tan, tuni chan gei a jong hi hapta khat tobang hi phat i nei nalai uvin, ka nam mite ho hichea hi koi tobang i nam sunga kiphal i um uva, i gam i nam ngailu i um uva, keiman hin tohdoh jeng nge ti i um uva hijongle welcome ahi. Hichea i kijahto uva, nanghon jong pan nahin lah thei u ahi ti jong hi ka seidoh nom in, hichea i phone number kikoi in hichea kona jong hi i kijahto thei u ahi. Tuni chan gei a Gothal Area Defence Committee hon ahin ngaichat u Muvanlai project kineina chunga hi pan hin la nailou hon hichea hi account detail ho akikoi in, hichea jong hi pan i hin lah thei u ahin. Chule koi tobang hiche ho hi abol theilou i um uva hijongle QR code ahung kikoi kit in, QR code scan a direct a jong pe jeng thei ahi ti jong hi ka hin seidoh nom in, ka nam mite ho achaina dinga ahithei chan a pan lau hitin, i gam i nam jalenna dinga hi eihon pan i kilah lou uva ahile, koimachan eiho dinga na i hin tohpeh lou ding ahi jeh in, i bonchauva hichea hi lhom le tam le pan la soh kei dingin avelin ka hin tem kit in ahi. Tuhin i topic uva lut kit u hitin, tuni social media jat chom chom a chu i mu soh kei diu ahin, hoilai group hijongle, FB hihen, WhatsApp hihen, Twitter hijongle, X ti taute, X ho a jong chu i mu diu ahin. Mun chom chom a hi eiho le eiho kijohna jeng hi atam tan. Hiche i vetna hile phamo akisa in, ahithei ahile hiche tobang thu ho hi aum tengle eiho le eiho kikah in kisuhthip u hite ti ahile, thu i mang pouvin. Eiho le eiho hung kisuhmol pouva, eiho le eiho hung kijoh teng uhen, i thao hung nom chom ji ham la ka hepon. Tuni a jong hi da um kasa in, jachat um jong kasa in, sap paova post loi, kol paova post loi, akidimset jeng in. Hiche ho hi i melma hovin aveuvin, sa ne loi, ahilouleh kipah a khut beng loi, dimset kit ahitai. Hiche ho aum louna ding te ahi, pan lau hite tia masanga jong kana sei jingin, ahinla thil social media mandan ho hi i them pouvin, hijeh a chu ka nam mite ho tunia jong hi avela kahin tem kit in ahi. I nam sung uva hi i boinau hi adang ahipon, eima personal problem jeh ahilouleh, ei masanga, kiboi masanga patna ti taute. Eiho le eiho khat le khat kikah a kitupna ana um jing ho jong hi, tuchung gal jenga jong hi i hin podoh nalai uvin, hiche phamo akisa in, eiho le eiho kikah a hi tuni chan geiya politics a natong a um nalai in, ama lolhom jeng ding bou kivetna, ama insung jeng ding phatchomna ding bou ngaito a panla tampi um nalai uvin, hiche phamo akisa in, ahithei ahile eiho le eiho sunga hi politics in natoh da hen lang, politics a vaihop da leu hen, i gam sunga hiche tobang hi umlou ding ahi ti hi tunia hi kaseidoh nom in, hiche langa i leader ho jong hin gave leu chun, tunia i gam i nam ahilouleh i jat chanpin i hin vote jeh a MLA kai ihiuvin, ahinla tunia i hina kipom nom lou, i hina a kona i jam got teitei ho jong hi jachat um tah ahin, hichea thu kijih ho hi ina sim soh kei diu ahin, hichea vang hi aneo jep in na sim thei lou diu ahin, ahinla lentah tah hung kipost ho chu imu soh kei diu ahi jeh a chu, hichea hi lentah a kahin post lou ahin, athu kisei ho jong ihet soh kei u ahin. Tunia hi, hiche tobang thilsoh, thil ahung um a, hiche tobang thilsoh aum ho hi hoitah a gel uvin ka nam mite ho. Masanga jong kana seitan. Kuki ihi ahile Kuki hi hoitah a dinpiu hite. Ajat jat bol pou te kiti ahile, leader hon vai na hin hom uvin, lamkai kahi iti hon vai hin hom uvin, Kuki chu Kuki ti talouvin, Kuki Zo a ihin khel uvin. Kuki Zo a ikhel u jong ikitoh kit pouvin. Zo United iti kit uvin. Ikitoh kit pouvin. Tua hi Inpi hon Kuki Zo Council ti langa hi akhel kit uvin. Hiche jong hi hung mason ding ham, ahilouleh hung flop kit ding ham ti jong hi kisei thei lou ahin. Eiho hin ihina tah u hi idinpi nom pouvin, ajat jat hi ibol doh doh jeng uvin. Organization jat chom chom sem dan hi ithem uvin, ahinla iti tosotna, iti suhhingna, iti hatsah ding ham ti lang hi kithem lou ahin, hijeh a chu ithep lou sasa a, ajat chom chom phu sanga hi ihina tah Kuki iti teng le hin akoi jouse ihop ahin, hijeh a chu adang adang hi hapbe daute tia ana kisei ahin. Ahinla, hiche ina bol lou jeh uva, abul a ahung kitup lou jeh a chu Kuki Zo ihin ti jeh uva chu tua hi Kuki Zomi Hmar ti langa hi boldoh ding ahi ti langa hi ahung kisei kit tai. Hiche ho hi da um lheh jengin, nomenclature a boi phat ahipoi tia jong abul a pat a ana kisei ahin, ahinla tua hi nomenclature hung boi kit thotho ahin. Ken hiche nomenclature a boi talou ding ahi ti lai uva jong kana sei ahin, tua hi gal inei u ahin, akoi akoi kigenthei ahin, akoi akoi hi pankhom ding kinom soh kei ahin, hichea hi adang dang sei angaipoi, Kuki a umkhom u hitin, panlau hitin, nomenclature hi hahsei a sei u hitin, adihpa chu ihin pohdoh diu ahi tia kana sei ahile, nomenclature sei phat ahipoi. Hiche asei phat hung um nante tia chu ina sei u ahin, ahinla tuni chan geiya hi nomenclature chungchang hi aging jing nalaiyin hiche phamo akisa lheh jengin, hichea leader ho jong hi ahithei ahile, kei gel dan hihen lang hile chun, khat in hiche tobang thil phalou ahin bol ahile, media, social media, tulai ihat u chu la, muntina YouTube channel um ta, muntina interview bol kidimset, muntina news phong kidimset ahin. Ahile hiche ho hin ipi bol a naga che uva naga confirm thei lou ham? Direct a gache uvin lang interview bol uvin lang, hiche vana thusoh hi, hiche jong hi print out bol uvin lang ahithei ahile. Hiche vana thusoh hi adih ham adihlou ham, hiche ipi bol a nasei ham, a meaning ipi ham, akoh ipi ham tia doh a, hiche va chu thuchen het ding le i phone number ho toh tahdoh u hite. Hiche pa hin hiche tobang thu asei bou ve tile, mipi kijot khom a, melma bol a bol jing thei. Bolchah ding ahi. Ajeh chu hibanga kigenthei ta, hibanga kihahsa ta, tuni chan geiya hiche tobang thusoh hung kibol ho hi mipi sentiment in thoh jou lou ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho, thil hi agu agal a, khat le khat kitupna, khat le khat personal attack kibolna a mipi involve lou ding ahi. Nang le na loipa khat na kinahna chu mipi jouse na koukhom ngai lou ahi. Hijeh a chu mipi ho jong i chih thei u ngai ahi. Social media tulai a dih dih hi anop nop ahin post uvin, koi ahi ham, ipi panmun tuh ham, ahilou vaile hiche va asei chu adih mong hinam ti jong kihelou ahi. Ahinla khat nin social media a nahin dop lut u le aban ban a hung kishare le mipi sentiment san lai tah ahi jeh a chu mipi hon kithoh jou lou a, hita chu i nop nop ana kisei kha kit ji ahi. Hiche ho hi deimo um lheh jengin, tua jong hi hiche va MLA thum hung kitahdoh ho hi ga ve leu chun, koi dang nahisah u ham? Koima dang hilou ahi. I nam mi thotho ahi. Amasa a jong chu leader thum mama Biren toh kimutoi tina chunga chu ichan ham khat ana kisei ahitai. Ahinla i thip dih pouvin, tuni a jong hiche tobang thilsoh ahung um kit nalai. Hiche va i ga ve leu chun tu chunga galboi a chu koi ham? Na, koi ham, keutol a avahsah ho chu Vaiphei ho hilou ham? Vaiphei chu Meitei hon Vaiphei ahi tia a engbol u ham? Hilou ahi. Kuki chanu nahi tia, Tah chanu nahi tia abol u hi chu. Ahile hiche va LM Khaute chu Vaiphei achom be, ama hi Vaiphei chom be ham? Hilou ahi. Kibang bang ahi, Kuki hi thotho ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche va hi alamkai ho jong i pil u ngai, mipi jong i pil thei u ngai ahi. Tuni chan geiya Tah chanu, i sopi, i u, i nao, hiche tobang a kibol ta, hiche tobang thu kisei kit nalai ho jong hi oimo na lentah kipe ahi. Langkhat a jong ga ve leu hen David thi kitha dan ho jong chu i mu soh kei uvin. Ahile hiche va i MLA pau hin ipi angaito kit ham? Ama chu Kuki hilou ham? David Thiek chu Hmar chom ham? Kuki a pat a chom ham? Chom lou ahi, kibang soh kei. Mi tampin tua i boina uva hi ipi ham ti ho bou, Thadou ho bou hin pan ala ham ti hilou ahi. Hiche va hi pan kila soh kei. Mun khat na imacha hetoh louva, agam a jong umlou, gampam a um a ahilouleh agam sunga um jongle, kiboina a jong che khalou, kihouna a jong jao khalou, itobang ham ti analyze jong bol khalou hon social media mangcha a, aman a um mun a alunggel ahin sei ho pou ina tahsan jiu ho vang hi da um kasa in. Tua jong hi i sopi Hmar ho ahin, Kuki kahipoi ti gave uvin. Koima namu lou diu ahi. Ami takip in front line a duty apoh uva pang u ahi. Anei sunsun tohdoh a pang uva front line a hoitah a guard abol u ahi. Paite, Vaiphei, Thadou, akoi chu hijongle hiche va hi pan kila soh kei. Pan la lou koima akium poi. Ahinla asung langa ei le ei kikah a, ei sunga politics bol a, leader kahi tia ama le ama kitungdoh ho hin tuni a hi i nam sung uva hi politics abol jing nalai uvin. Hiche politics jeh a chu hiche tobang thilsoh ho hi um ahi ti hi tuni a ka nam mite ho het dinga kahin seidoh ahin, hijeh a chu ahithei ahile social media ho a hi thil i post teng ule ahithei ahile, a number hin koilou ho hi tahsan ding ahipoi. A number jong koi ngamlou, amin jong tah ngamlouva, ama lunggel adeidei hin seiya, mipi ahilou lang tah hin puikoi go ho hi ahithei ahile, social media admin hon jong i khah diu ahi. A number ahin pe a, itiham khat na kicheh tah a thu ahin hetna ahin post ahile, itiham khat na boina um jongle holdoh jeng thei ho bou hi thu i post sah diu ahi. Hiche ho chu i jui diu ahi. Hiche tilouva chu ama lunggel adeidei hin seiya nam khat, eiho Kuki chate sunga khat le khat kikah a kinahna ding, kibouna ding sem ho hi ahithei ahile i jui lou diu ahi ti hi kasei doh nom in, aban le tua hi central government in SoO ho camp ijat ham khat lahdohna ding thu ho jong ahin sei uve ti ho hi mu ahin. Hiche ho hi gave leu chun Meitei CM Biren kichepna ahi. Biren hin tua hi atup le adoi pen hi ahile, Kuki chate le Meitei chate separate kihi ahitai tia hi kisei jing ahin. Hichea hi separate administration i thum u jong hi mi khenkhat chu atahsan lou loi jong kium nalai ahi. Ahinla separate kihi ahitai. Administration bou hi vat ahin. Eiho hi i kitoh lou jeh uvin, alen ding i kichu jeh uva hi administration kisemdoh thei lou ahin. Hitia i boi sung uva hi tua hi Biren Singh hin avetna ahile, physical tah a separate a kihi tah ahile tua hi administration athum u hi amu diuva lom ahitai ti hi ahin het phat na hi agangthei pen a buffer zone ho, border kisem ho hi suhmang ding. Hiche kisuhmang vah louva ahile, atahtah a Kuki chate hin gangtah a ahin mu diu ahitai ti hi ahin het phat na hi buffer zone suhmangna dinga hi tohgon ahin nei in, hiche suhmang theina dinga chu AR lahdoh masat ding, Assam Rifle ho hi lahdoh masat ding, aban le CRPF koi ding. CRPF akikoi teng le chun police force maimai ahiuvin, i thu thu a kibol thei tante ti hi ama tohgon ahin. Hijeh a chu tua hi AR lahdoh ding, aban le AR kilahdoh jou teng le buffer zone suhmang ding ti hi tohgon anei a. Chule amaho gam nai deuva, amaho gam toh kinai deuva SoO camp um ho jong hi ijat ham khat hi lahdoh ding ahi ti ahi nasatah a tohgon anei u ahin. Hiche bana chu SoO noiya um KNF MC ho ahin, KRA ahin, ahilouleh ZRA ahi. Hiche ho sei vang hin ichan ham khat na hi tua hi SoO rule asukeh uvin, hiche ho camp ho hi neilahdoh peh uvin, tua hi SoO hon jong rule asuhset jeh uva hi ichan ham khat keihon gentheina katoh uvin, victim kahiuve ti langa hi asei u ahitan, hijeh a chu kanam mite ho ahithei ahile hiche ho jong hi eihon hoitah a pan ilah diu, ama lunggel hi ihetthem u ngai. Hiche hi iti defense bol ding ham ti joh hi focus ibol diuvin kadeisah ahi. Hijeh a chu tu chunga jong kasei ahi. CM Biren in hiche tobang audio ahung leak ho hi eihon jong panlau hitin, tu chung ama tohgon ho hi alolhin louna dinga hi pan ilah theinau lampi um ahi. Hiche chakhet hi ana um hih hen lang hile, tu chunga hi ichan ham khat na hi eiho sunga hi pan ahin lah thei ahin, ahinla hichea hi neokhat ama jong themmo akichan jeh a chu hiche chan hi kigei thei ahin, ahinla eihon hiche amanchah pen chu imanchah theilou jeh uva ama tohgon joh hi hung hat jo kit ahitan, hiche ho idal theina diuva chu ipi ibol u ngai em ti ahile, tunia hi central government hoitah a ihetsah diu, central government pressure ibol diu, SoO ho bou ingansei lou diu, muntina kanam mite Kuki kahi ti jouse hin pan ilah diu ahi. Koi tobang Kuki a nomlou ho chu donda ding ahi. Phat khat le gamtum ihin mu teng ule anop ada, hichea hi hung pang diu ahi. Mizoram jong khu ana del lai uva chu Mizo mina adel u hilou ahi. Gal asat uva, kipumkhat tah a gal asat uva, achaina a, hiche Mizoram hung pengdoh ahin. Hiche tobanga chu, tuni a jong hi ken kasei nom pen chu ahile, kanam mite ho, Kukite hi nam khat ihiuvin, min khat bou a i um u angaiyin, aban le inam sepai ho jong hi organization khat bou a aum ngai ahi. Hiche chu aum teng le chun administration chu ijakai kitupsa ahi. Hiche iboldoh tokah uva vang hi iboi diu ahi. Tuni a jong keima gamkai, keima gamkai ti ahi, i um jing nalai uva ahile chun, i natoh ho hi i nung chalchal jing diu, Biren in i buffer zone ahin suhmang ding, Assam Rifle ho ahin lahdoh ding, CRPF ahin koi ding, Manipur Commando ahin koi ding, hiche teng le chun tuni a i kiphin nau, i gam i nam a dinga thisan ijat ham khat asona ho hi, i channa ho hi, mohseh hung hi ding ahi ti hi, achaina neocha kaga seinom ahin, i hetthem soh kei diu katahsan in, tuni a i leader hovin ijat suhminsetna dinga panla jongle, amaho kikah a politics chungchanga khat le khat ki-etemna jal a mipi apuikoi gotna ho hi ahithei ahile, mipi hon i limsah lou uva ahile, imacha a effective ding umlou ahi. Ahinla mipi hon hitia hi pan ilah jing uva ahile chun, khat le khat kikah a kikhenna hung um ding, amahon jong kathusei hi ache nai tia hi pan ahin lah jing diu ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, nahsah louva i koi uva ahile, imacha hung hilou ding ahi. Inpi hon jong phondohna ana neisau ahitan, Kuki MLA ho 10 ho hin resignation apeh gang diu ahi tia jong phondohna neisau ahitan. Hijeh a chu ahithei ahile, tu le tu a Kuki chaten i ngaichat u chu ipi ham? Separate administration ahi. Akhuti ahile separate administration chu iti imu diu ham, hiche joh chu focus hoitah in bol u hite ti hi kanam mite ho achaina kahin tep nomna ahiuvin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.